ayamnya terbang dan berjalan 10 kilometer setiap hari. Kalah ba patah bang bikin. Nah mudah, keluar. Itu dalam sebuah oven besar. Itulah yang dilakukan sebuah restoran di Istanbul, Turki untuk mengolah masakan berbahan dasar daging unta. Seekor unta ini diasap di dalam oven selama 24 jam. Kuyun nih. Usai dipanggang, daging unta matang ini masih dibumbui lagi dengan taburan kelopak bunga mawar. Tak dijelaskan secara rinci kenapa restoran ini memanggang unta utuh ini selama 24 jam, termasuk memasak utuh seekor unta tanpa dipotong kecil dagingnya. Dikutip dari laman foodbiz.com, Ershad memang dikenal sebagai restoran daging terbesar di dunia. Unta panggang pun menjadi hidangan utama di sini. Restoran mengklaim daging unta sebesar ini bisa disantap hingga 250 orang. Selain menjadi restoran daging terbesar, cara